Bisi brum brum ni kahai taklai bisio bo Kartik talni Shukla Pokhorni Nobomi tithi o Jagadhatri mwtai songchajago. Taklai bisio bo Rajakhor Agulini dal bidal mwtai nokni simi romwi hoda naikolnai mothani luaijimung bai Jagadhatri mwtai rwmani nukjakha. Aboni bisingo Maharajganj hati o bo Jagadhatri mwtai rwmani nukjakha. Maharajganj hatini ani baniya khlainai samitini bwkhaktwi a mwtai songchajakmani nukjakha. Abono twiwi 70 bisio yakung rwkha a baniya khlainai samitini Jagadhatri mwtai. Mwtai rwmano kitingwi Maharajganj hatini baniya khlainai samitini tangphang Bobtosh Das saklaikha, Durga Pujani kahai Jagadhatrini mwtaio bo tongthoklaigwi borok mwtai rwmani no kitingwi lukurokni bisingo prosad bo bagwi rwjakha. Taklaio bo kokti salni sanja jorao prosad rwjaknai hwnwi sakhlaikha. আমরা মৎস্য ব্যবসায়ী সমিতি মহারাজগঞ্জ বাজার, আমরা অন্য অন্য বছর ন্যায় এবারও আমরা জগদ্ধাত্রী মায়ের পুজো আমাদের মন্দির প্রাঙ্গণে করছি। আমাদের পূজা এবার লয়ে আমাদের 70তম আমাদের এই জগদ্ধাত্রী মায়ের পূজা। আমরা দুর্গা পূজার মতো আমরা এই জগদ্ধাত্রী মায়ের পূজাকেও আমরা দুর্গা পূজার মতো আমরা আনন্দ উপলব্ধি করি আমাদের মৎস্য ব্যবসায়ী সমিতির পক্ষ থেকে। আমরা সন্ধ্যা 6টার থেকে আমরা প্রসাদ বিতরণ করব। আমরা মৎস্য ব্যবসায়ী সমিতির পক্ষ থেকে সকল দর্শনার্থীদের উদ্দেশ্যে বলছি, সন্ধ্যাবেলা এসে আমাদের মায়ের মন্দিরে এসে আপনারা প্রসাদ নেবেন। আমি হলো মৎস্য ব্যবসায়ী সমিতির সাধারণ সম্পাদক শ্রী ভবতোষ দাস। Bureau Report, Kok Khorang.